O ddiweintad i ni unwaith yn rhagor yn dod at ein gilydd yr yma yn gymdeithas ac yn ein gofyn i ti o dad i ni cael gwybod am dy bresenoldeb di o dad ac i Grist i ddyfod i'r ardd unwaith yn rhagor ac i wybod am y llywenydd sydd yn dyfod o fod gyda'n gilydd o flaen y gair dy air di o dad sydd yn werthfawr ac yn berffaith ym mhob ffordd i ni. Bendithian ni mewn rhyw ffordd arbennig i ni'n gofyn i ti yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y casgliadau, does dim casgliadau fel eich chi gyd yn gwybod, ond cyfrannu i'r stiwardiau ar y diwedd, neu beth bynnag ydwch chi'n amwneud i'r achos yma. Y coeddiadau yn fyr iawn, noson o gyrolau, dych chi ar nos Iau rhag fydd yr ail, hanner awr di saith, yma yn y capel ac hefyd ar-lein. Dwi'n meddwl dyna'r cyhoeddiadau i gyd nawr. Nos gyrolau felly nos Iau rhagfyr yr ail am hanner awr wedi saith yma yn y capel hefyd ar-lein. Diolch yn fawr. Wel, darlleniad y prynhawn yma sydd yn delio gyda marwolaeth Lazarus yn benod 11 o Ioan. Ond yn darllen 7 adnod, fydd yr adnodau arall yn cael ei ddod i fewn i'r oedfa yn amser y bregaeth, felly darlleniad byr o Ioan penod 11 a darllen o adnod 1 i adnod 7. Ac yr oedd un yn glaf Lazarus o Bethania, o dref Mair a'i chwaer Martha. A Mair ydoedd yr hon yn einioedd yr arglwydd ag enaint, ac ysychodd ei draed efo'i gwallt, yn hon roedd ei brawd Lazarus yn glaf. Am hynny y chwiorydd a ddanfonasad atwy a ganddo wedi arglwydd. Wyle mae'r hwn sydd yn holl gennyt, ti yn glaf. Ar Iesu pam glwgu ddywedodd, nid yw y clefyd hwn i farwolaeth, ond gogoniant Duw, fel y gogonedde'r mab Duw trwy hynny. A hoff oedd gan yr Iesu Martha a'i chwaer a Lazarus. Pan glybu e fe gan hynny ei fod e fe'n glaf, e fe arhosodd yn y lle roedd 2 niwrnod. Yna, wedi hynny, e fe ddywedodd wrth y disgyblion, awn i Judea, Drachefn. Bydde ni bendithio'r gair yna i ni, a'r benod yna'n gyfan gwbl gyda'n gilydd y prynhawn yma. Ac yn awr gen i droi at ein harglwydd, at ein Duw, trwy Iesu Grist ein harglwydd gyda'n gilydd. O ddiweintad, tad ein harglwydd, Iesu Grist, ni'n dyfod wrth flaen di y prynhawn yma gyda'r parchedig ofn, yn ymwybodol llwyr o pwy wyt ti, tad yn y nefoedd, ac yn ni'n dyfod hefyd yn unig, a fod ni'n gwybod fod ond un ffordd i ni, mae fi yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Ni ddaw neb at y tad ond trwy o fi. Dyna eiriau ein harglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch i ti amdano fe. Diolch i ti am y gariad rhyfedd yma, sydd wedi anfon dy unig unedig fab i'r byd yma. Wedi byw bywyd ymhlith pobl y byd yma, ac yn gwybod am boenau ac arludiaeth, gwybod y cyfan ôl sydd yn rhan o ddynoliaeth, gwybod am newyn, sychyd, blinder, y cyfan ôl oedd yno fe yn ei ddynoliaeth, ond eto yn y cyfan ôl yn ddiw hefyd, y tad, y mab a'r ysbryd glân, o dragwyddoldeb, hyd rhagwyddoldeb, ac yn ni'n gwybod bod ni'n sôn am y cyfamod rhyfedd yma rhwng y tad, y mab a'r ysbryd glân. Y tad wedi ei anfon ef, y mab wedi dyfod yn fodlon i'r byd yma, ac yr ysbryd glân sydd yn datgyddio y gwirioneddau i ni. Ac ni'n gofyn i ti y prynhawn yma felly, am i ni fod yn ymwybodol ar fod bach yw ein rhif ni, ond lle mae 1 neu 2 neu 3 wedi ymgynnull ynghyd
wyt ti wedi addo bod yn bresennol. Ac yn ni'n dyhau i wybod am bresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Yr eglwys yw i, yr ardd yma, mae fe'n caru, ac yn gwybod am y saint gyda'r cariad rhyfedd tuag ato nhw. Ac yn ni'n gwybod o dad fod yn eiriol droson ni, ni'n gwybod fod e'n y nefoedd ar dyddau heilaw. Ni'n gwybod bod e'n gwybod fod i yma prynhawn yma gyda'n gilydd. Ac yn ni'n gwybod hefyd bod e'n barod o dad i roi e bresenoldeb yn ein plith ni. Felly o dad i ni'n gofyn hyn yn dy drigaredd di. Ni'n ymwybodol pwy yw ti, Duw y cread yma. Ni'n dod i fewn i'r capel yma'r hael yn yr awyr. Fydd y lloer heno yn glir. Ac ni'n gwybod o dad fod y cyfan wedi cael ei creu drwy ti yn Iesu Grist, ac ni'n gwybod hefyd fod ti'n cadw trefn yn y cyfan oll. Ac ni'n diolch i ti o dad fod hyn gyda ni yn sicrwydd i ni fod ti'n ymwybodol yn sefyllfa ni bob un ohono ni. Fod ti'n gwybod ni yn well na ni'n gwybod hyd yn oed ein hunan. Ac ni'n gwybod o dad fod ni'n wedi cael ein geni mewn pechod o dad, ac yn ni'n gwybod fod ni'n dibynnu'n llwyr ar berffeithrwydd y groes yna, wedi ein golchi'n burlan yn y gwaed a gaed ar galfari. Diolch i ti o dad fod yr arglwydd Iesu Grist wedi ymestyn ei ddwylaw, ac wedi rhoi ei gorff ar y groes ddifrifol yna, wedi tywallt y gwaed, yr gwaed yna sydd yn fodol i ni o dad, golchi yn burlan yn y gwaed yna. Ac i'n gwybod o dad pan ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist am y cyfan oll, bod gyda ni'r sicrwydd yma o dad, bod ti yn ein gweld ni, yn ein ffeithwydd yma sydd yn unig yn ddo ef, wedi ein gwisgo am yr ffeithwydd Crist a'r gwisg rhyfedd yna, ac i'n gwybod o dad fod e wedi marw ar y groes, y gwaith wedi ei orffen, ac i'n gwybod hefyd fod e wedi rhoi yn y bedd, ond eto wedi atgyfodi, ac fod y nawr o dyfa heilaw di, cyfiawnder ni sydd yn dyfod trwyddo ef yn unig o dad, ni'n sicr o hynny hefyd, ac ni'n pwyso ar y groes, ar y graig yma sydd ar sylfaen i ni y prynhawn yma, yn ymwybodol fod e'n wir fab i Dduw, y Meseia, yr ddewid amdano fe trwy'r Hen Testament gyda'r proffwydi, y cyfan wedi ei gyflawni, fe oedd y Meseia, ac mae'r sicrwydd yna gyda ni o dad, ac mae fe'n rhoi'r sicrwydd i ni trwy y gwirthiau hefyd ddoedd e wedi gyflawni. Dyna pwrpas y gwirthiau yma. Ac yn mynd yn drigaredd i edrych ar un ohonyn nhw ar rhyfedd gwaith a gyflawnwyd yn Bethania. O dad, mae'n rhyfedd beth ddigwyddodd fan yna. Gobeithio fyddwn ni gael help gyda ti i ddeall y cyfan oll. Cyfan yn ddirgelwch i ni mewn llawer i ffordd, ond eto o gyd mae'r gair yn rhoi fe o'n blaen ni. Ac mae'n bwysig i ni o dad i ddarllen yr holl benod yma hyd yn oed, i gael gwybod mwy am y wyrth rhyfedd y gyflawnwyd fan yna. Ni gyd yn gwybod am yr hanes, ni'n gwybod y cyfan oll efallai, ond mae'r dirgelwch yna o hyd i ni. Ond eto o dad ti yn unig a llagor y gair yma i ni prynhawn yma. Ni'n gofyn am yr eglwys yma yn Gaerdydd. Ni'n gwybod cyflwr y ddinas yma. Cyflwr ofnadw ein dinasoedd yn ein gwlad ni o dad. Pwy feddyliau bod pethau sydd yn digwydd nawr yn digwydd o dad. Pwy feddyliau fydd y capeli yn wag. Pwy feddyliau fydd y capeli enfawr yn cau. Ac ni'n gwybod o dad fod y gwaith wedi diflannu mewn ffordd fod y gair wedi gadael y genedl yma. Ond eto ni'n diolch i ti am eglwysi fel yma sydd yn ffyddlon i'r gwirionedd. Ac ni'n gofyn yn arbennig i ti i fendithio'r gweinidogion yma sydd yn ffyddlon y gair, y frwydr sydd gyda nhw, yr ledigaeth efallai sydd o'i blaen nhw. Ac ni'n gofyn i ti o dad yng nghanol y tywyllwch yma yn y genedl, i ti ddyfod yr rhoi'r goleuni ar gwirionedd o dad, trigaredd yn unig yn ni'n gofyn amdano, am y ddeiant am bod pechod y baith erbyn di sydd trwy y genedl yma. Pobl o'r amgylch fan yma nawr ddim yn meddwl am y sil, yn golygu dim iddyn nhw. Dydd arall i wneud pethau yn y byd yma. Ac ni'n gwybod am y pechodau sydd yn glir o dad, pethau oedd yn fryntni blynyddoedd nôl sydd yn nawr yn cael eu codi i fyny. Ac ni'n gofyn i ti o dad i'r bobl i sylweddoli gwacter y cyfan oll. Gwag yw y byd yma o dad, a'r holl
Bethau maen nhw'n rhoi o flaen y bobl o dad, tynnu eu sylw nhw, arwain nhw o dad yn ofnus iawn i ni sylweddoli o dad, at y diwedd difrifol yna, os nad wyt ti'n dod ar draws o dad. Dere y prynhawn yma gyda ni, os fydd rhywun arall yn cwrdd yn y prynhawn yma, ni'n gofyn ti fendithio nhw hefyd o dad. Gofyn ti am yr eglwys yma heno, a gweinidog fydd yn ffyddlon eto yn pregethu. O dad, ni'n ôl fan yna yn Abertawe, ac ni'n gofyn ti am fendith fan yna hefyd. Ond ni'n gofyn i ti rhyw ddydd i glywed gyda'n gilydd fod yna rhyw fendith rhyfedd wedi digwydd fan yma, ac fod yr un fendith wedi digwydd gyda ni. A trwy y wlad yma, dyna unig obaith y wlad nawr, yw'r efengil o dad, ac ni'n gofyn i ti am dy trigaredd yma, sydd yn dyfod o ddiwrth o ti. Ac ni'n gofyn i ti o dad i dynnu'n sylw ni a gadael i'n meddyliau byd o crwydro prynhawn yma, a heno hefyd. Gwna ni weld y gair efallai mewn rhyw ffordd arbennig o glir am ddylanwad yr ysbryd glân yn y henod fawr ni. Felly o dad, trigar hawrth o ni, cynnal ni y prynhawn yma, cynnal ni am y dydd, cadw ni am yr wythnos yma sydd o flaen ni, allwn ni feddwl am yddyrio yn y gair, darllen y Beibl gyda'n gilydd yn ein cartrefi o dad, a gweld y goleuni sydd yn dod bob tro ni'n darllen y gair o dad, i weld rhywbeth newydd sydd yn codi ein calonau ni, ac yn gwybod o dad fod yn calonau ni ar dan wrth ddarllen dy air di gyda'n gilydd. Felly o dad, bendithiau'r prynhawn yma, eto yn gofyn ti o dad am fyddeiant a gofal arbennig sydd gyda ti, a'r cariad yn unig sydd gyda ti, i ni trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ni'n gwybod o dad bod yn nabod ni fel ffrindiau, ac mae'n anrhyfedd o dad bod yn y nefoedd ar dyddau heilawd i, yn edrych arno ni y prynhawn yma, a gofyn ti o dad fydd y llawenydd fyddwn ni'n gwybod fod i bresenoldeb gyda ni yn y cyfan oll yn Iesu Grist. Felly derbyn ein gweddiau o dad, a maddau ni eto am bod pechod a baith erbyn di, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gawn ni ganu ar ymwneud gyntaf, felly ymwneud 293, 293, daeth ffrindiau melys iawn yn llawn fel llu, o ffrwyth yr arfeth fawr yn awrin hi, hen iach awdwriaeth glir, aeth dros y cryndir cras, bendithio'n amod hedd, o ryfedd ras. 293.
Wel, am droi yn ôl cyn dechrau'r testyn heddi'r, dwi'n dysgwyl chi gofio tro bethau ni ma mis Awst oedd e, ond mae'n bwysig i fyna ailadrodd un peth yn arbennig yng nghyswllt y wyrth yma ddwn ni'n delio gyda. Chi'n cofio'r cwestiwn yna eto, oedd Ioan Fydyddiwr wedi gofyn i'r arglwydd Iesu Grist, wedi anfod dau o'i ddisgyblion i ofyn y cwestiwn yma. Oedd Ioan yn y carchar fel ni'n gwybod, a dyma'r cwestiwn, a Ioan pan glybu yn y carchar weithredoedd Crist, wedi danfod dau o'i ddisgyblion a ddywedodd wrtho, ai ty diw'r hwn sydd yn dyfod, ai un arall a ddim yn y ddisgwyl. A dyma ateb yr arglwydd Iesu Grist i'r cwestiwn yna. A'r Iesu atebodd ac a ddywedodd wrthynt, ewch, a mynegwch i Ioan y pethau y gliwch ac y welwch, a mae y deillion yn gweled ac yn y blaen, ac y meirw yn cyfodi. Dyna un o'r arwyddion felly, yw yn y wyrth yma ni'n delio gyda. Yn sôn felly, yr arglwydd Iesu Grist wedi ateb y cwestiwn, dywedwch wrth Ioan. Un o'r pethau oedd nhw ddweud fod y meirw yn cyfodi. A mae Matthew Henry fan yma yn dda iawn. Beth welwn o nerth o wyrthiau Crist, meddai fe, a welwn trwy air Crist. A rhaid ei ystyried fel gweithredoedd o nerth ddwyfol, cyflawni proffwydoliaethau ddwyfol. Wrth gwrs, mae yn Eseia ni'n gweld hynna, ymgryfhewch na gofnwch wel eich diw chwi a ddaw yn yr agorid llygaid y deillion a chlystiau y byddarion. Felly yn yr Hen Testament y proffwydi wedi dweud dyma yr arwydd. Felly, ni'n nghanol un o'r arwyddau yma yn y benod yma, y prynhawn yma. Ac y penawdau, wel, y neges yn gyntaf, y ddaeth at yr arglwydd Iesu Grist. Yr neges yma, o gawn ni delio gyda gen, pan ni'n delio gyda'r pennawd yma, ond wedyn y gohiriad yn yr ymateb gyda'r arglwydd Iesu Grist, gobaith wedi diflannu, marwolaeth Lazarus, atgyfodi'r dyfrawd geiriau'r Iesu Grist i Martha, ac wedyn ni atgyfodiad Lazarus. 4, pwyna ddewn ni trwyddo nhw gyd wydd ddim yn sicr iawn. Gawn ni weld beth bynnag. Felly y neges. Nawr, rhagewch hyn yn y darlleniad, ond ni gyda ni yn Ioan 11 fan hwnna. Y teulu bach yma yn byw mewn pentre o'r enw Bethany. Wi am eich i ddod i fewn, Bethany, a fi'n am eich i ddod i fewn i'r teulu yma. Efallai, triwch feddwl bod chi'n wedi clywed sôn am y peth yma eriod o'r blaen. Anodd fi'n gwybod, achos mae'n wyrth môr gyfarwydd i ni. Ond triwch eich gorau i fynd i fewn i'r sefyllfa. Mae gan ei deulu bach yma yn Bethania, nid ymell o Jerusalem, yn Bethania, nid ymell o Jerusalem. Nawr, oedd gyda Lazarus, 2 chwaer, Mair a Martha. Ond nhw'n amlwg yn deulu agos iawn, deulu cariadus iawn at ei gilydd. Ac yr oedd Crist yn gyfarwydd iawn ac yn agos iawn atynt. Mae Ioan yn dweud yn y benod yma, yn y 5 adnod, a hoff oedd gan yr Iesu Martha a'i chwaer Lazarus. Dyna beth hyfryd i ddweud, ynddo fe? Hoff oedd gan yr Iesu. Os ydych chi'n Gristion y prynhawn yma, dyna'r neges gyntaf mewn ffordd, mae'r Iesu yma yn hoff ohonoch chi. Ac mae Iesu eto'n cyfeirio at Lazarus gyda'r disgyblion nes ymlaen, yn adnod 11 yn y benod yma. Y mae e'n cyfaill Lazarus yn huno. Chi'n gweld Crist yn dweud fod e'n hoff o Lazarus ac fod e'n gyfaill iddo fe. Ac wrth gwrs, oedd cyflwr ofnadw o wael gyda Lazarus. Ac yn sicr oedd yna angheriad, oedd yna urgency ofnadw yn y neges anfonwyd i'r Iesu. Ac yn cyfeirio eto at ei gariad at gariad Cristig ato fe. Y neges yma, am hynny y chwiorydd oedd yn fod nasant at wef gan ddywed arglwydd, wele, a mae'r hwn sydd yn hoff gen i ti. Yn glaf. Nawr, oedd y chwiorydd yma'n ei calonnau'n gwybod fod Iesu yn hoff ohono fe. Dyna'r cysur eto.
I chi yn eich calonnau i wybod bod yr Iesu yn hoff ohonoch chi. Nawr, o'n nhw'n disgwyl fe ddod wrth gwrs. Ni'n clywed nes ymlaen am eiriau Martha yn Bethania. Ac wrth gwrs, y geiriau yma oedd ddim wedi dyfod. Oedd na ohiriad. Pan glybu e fe yr ail benawd, pan glybu e fe gan hynny ei fod ef yn glaf, ef arosodd yn y lle roedd 2 ddiwrnod. Dyna beth rhyfedd. Pam oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi aros am 2 ddiwrnod? Oedd e'n sicr bod y Lazarus yma'n wael iawn. Ond aros gwnaeth e. Ac ni'n clywed nes ymlaen wrth gwrs, pan glybu e fe gan hynny fod e'n glaf ef arosodd yn y lle'r 2 lawr. Ar Iesu pan glybu e ddwedodd, nid yw y clefyd hwn i farwolaeth, ond gogoniant Duw fel y gogoneddau'r mab Duw trwy hynny. Wel, nid yw y clefyd hwn i farwolaeth. Ac wedi hyn ni'n clywed am yr arglwydd Iesu Grist bod e'n benderfynu nawr i fynd i Jerusalem. A mae'r disgyblion i'r rybyddio fe, mewn ffordd maen nhw'n meddwl taw mon rhyw, wel dim rhywbeth i farwolaeth oedd hwn, felly oedd dim o'r urgency mawr yma. Rabai roedd ei ddewod yn awr yn ceisio dy lybyddio, dia wyt ti yn mynydd yn o Drachefn. Felly mae'r gohiriad o 2 ddiwrnod gyda ni. Ni am edrych nawr am effaith y gohiriad yma ar y disgyblion. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw, a mae e'n cyfaith Lazarus yn huno, ond yr wyf fi yn myned i'w ddihuno fe. Ymateb oedd sgwyl wrth y disgyblion, fyddech chi'n cael y neges yna bod e yn huno, yn cysgu, a bod yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddihuno fe. Yna i ddisgyblion oedd bod asant wrth o arglwydd, os huno mae e fe y fydd iach. Ond yr Iesu a ddywedasau am ei farwolaeth ef. Arglwydd os huno mae fe fydd iach o na. Yr huno yma, yr ysgyblion ddim wedi deall y beth mewn un ffordd dylen nhw fod wedi deall, achos o'n nhw'n gwybod yn yr Hen Testament fod mae'r wolaeth yn cael ei gyfeirio ato fel huno, yn aml iawn. Ond nhw wedi cymryd yn nawr fod, ond yr agwedd oedd eisiau fe ni, di huno'r dyn yma oedd nawr yn cysgu. Eithir hwyr dybiasant mae am hun cwsg yr oedd fe yn dywedid. Yna'r Iesu a ddywedodd wrthynt yn eglur, bu farw Lazarus. Yr Iesu'n gwybod y cyfan oll oedd yn mynd mlaen, da'r teulu bach yma, fod Lazarus wedi marw. Felly, bydd ni'n gweld nes ymlaen agwedd Mair a Martha, ond yn awr, ewn i'r 3 benawd. Y gobaith felly wedi diflannu. Dim gobaith nawr i Lazarus, oedd wedi marw. Y neges yma'n glir wrth o'r arglwydd Iesu Grist, mae fe wedi marw. A dyma un o'r adnodau rhyfedd, adnod 15 yn y benod yma. Medda'r arglwydd Iesu Grist, ac y mae yn llawen gennyf nad oeddwn ni yno. Syndod i glywed yna y geiriau yna. Os oes rhywun ar farw hyd yn oed, ni'n gwybod llawer ohono ni wedi colli, tad neu fam neu... A chi'n gwybod chi am fod yno. Cofio, yn had oedd yn wael, ond o'n i gartref yn y wlad, chod draw i Gyfyrddin, ac o'n i'n nos Sul oedden ni'n yr ysbyty, a o'n i'n gwybod bod e'n go wael, ond na'r sydd wedi does dim byd yn mynd i ddigwydd yn fuan iawn. Gyrru nôl, o'n i'n byw yn Leicester ar y pryd, cyrraedd fyny i byti 12 y gloch y nos. Nawr, ffôn yn dod i fewn, i'n nghartref oedd y wraig wedi sefyll lawr gyda'r mam, bod yn had yn wael, i ddod nôl ar un waith.
Wel, o'n i ddim yn mynd i weid bod fi'n llawen bod fi ddim yn o'n i am fod na. I weld cyn iddo fe farw, ond fel oedd hi'n digwydd o'n i 10 munud yn hwyr. Felly hwnna'n siom, o'n i ddim yn o. A dyma'r arglwydd Iesu Grist fan yma'n dweud, yn llawen gennyf nad oeddwn yno. Allech chi feddwl fod yr arglwydd Iesu Grist am fod yno, am fod ei ffrind hoff hyd yn oed yn marw iddo mwyn i fod gyda chi. Ond mae bwysigrwydd lawer mwy na na, chi'n gweld, yng ngeiriau'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n llawen gennyf nad oeddwn yno, eich mwyn chwi. Pam? Fel y credwch. Ond awn atwf, ef. Pa bwrstapad sydd i bregethu ar hwn fan yma, y prynhawn, dyma'r pwrpas mwyaf. Os nad ych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, chi ti allan i gariad Crist, ond ych chi'n gweld yn y wyrth yma, mwyn chwi fel y credwch. Ond gawn ato fe, wel nwy fwy o ddyfndir at neges yma nes ymlaen. Beth am y ddwy chwaer felly? Meddyliwch am y effaith gohiriad ar y ddwy chwaer. Ddwy chwaer yn sicr yn edrych allan i weld a disgwyl am ddygosiad Crist. Bethania ond rhyw 2 filltir o Jerusalem, lwch chi ddim yn y dydd cyntaf, ond yn edrych le mae e. Dim sôn amdano fe am y dydd cyntaf, wedi cael yr neges yma sydd yn urgent iawn wedi gyda anfon iddo fe, diw wedi dod. Ail ddiwrnod, dim sôn amdano fe. Ac o'n nhw'n gyfarwydd y gwmni'r arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae Lazarus yn marw. Mae gen i'n sôn am llawer o'r Iddewon, a ddaethant at Martha Mair i'w cosiro am ei brawd. Tra'n iddo fe wedi bod hyd yn oed yr awr y fi farw Lazarus. Be fydda gobaith. Chi'n cofio y ddinas Nain fan yna. Chi'n cofio un marw a ddygid allan yr hwn oedd unig fab ei fam a honno'n weddw fagar o bobl y ddinas oedd gyda hi. Yr angla yma dydd y marwolaeth wrth gwrs oedd dydd yr angladd. A phan ddaeth at un tefeg o ffyrddodd ar elwr a rhai oedd yn ei dwyn efo safasant ac efe ddywedodd y mab ieuanc a rwyf yn dywedyn wrthyd cyfod. Y mab yma wedi marw ar y ffordd i'r angladd, i'r bedd, a'r marw o gyfododd yn ei eistedd ac a ddechreuodd lefaru ac efe a'i rhoddes i'w fam. O, nef wedi dod i'n oed ar ddydd y fylwraeth e. Ond erbyn i Grist i ddyfod yna, oedd Lazarus wedi marw am 4 diwrnod fel eich chi'n gwybod. Arglwydd medda Martha wrth o'r Iesu pan oedd wedi dod nawr. Arglwydd. Yma efe weithiau'n yn drywi. Rhy hwyr yn awr. Ond dyna beth sydd yn bwysig fan yma, fod dim twyll fan yma o gwbl. Oedd pawb yn gwybod fod y dyn yma wedi marw. 4 diwrnod yn ôl, ac oedd e wedi cael ei roi yn y bedd yma, yn rhwym ei draed a'i ddwylaw, mewn amdano, chi'n dychmygu fe fel maen nhw'n wneud yn y dyddiau hynny, a'i wyneb oedd wedi ei rwymo a napkin. Felly nhw wedi gweld hyn yn digwydd, wedi gweld yn cael ei roi yn y bedd, a'r maen wedi rhoi dros y bedd, dros 4 diwrnod yn ôl. Does dim twyll yma o gwbl. Oedd sicrwydd yn yma bod y dyn wedi marw. Ac nawr medde'r arglwydd Iesu Grist, dowch chi benod 11 eto. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthi at gyfodi'r dyfrawd. Ddarllenwn ni'r adnodau yn y dywedodd Martha wrth o'r Iesu arglwydd pe bues ati yma ni bues ei farw fy mrawd. Eithir mi awn hefyd yr awr hon pa bethau bynnag y ddymuniaeth di gan ddiw y dyru ddiw i ti. Yr Iesu a ddywedodd wrthi at gyfodi'r dyfrawd. Drychefn. Beth newch chi ar geiriau yna?
Ond dyma wirionedd rhyfedd o enau Martha fan yma. Gobeithio bod y gwirionedd yma gyda ni'n glir y prynhawn yma. Dywedodd Martha wrtho, mae fi a wwn, yr atgyfodi'r ef yn yr atgyfodiad y dydd diwethaf. Le i ni y prynhawn yma yn yr geiriau rhyfedd yma o enau Martha. Y sicrwydd oedd gyda Martha am yr ail ddyfodiad yma, yn yr afgodiad y dydd diwethaf. Mi wwn yr atgyfodi'r Lazarus. Roedd Martha'n argodd y hedig yn convinced, os mynwch yn cael Saesneg, o hyn, a ni ddyfarn fe fyddai'n dyfod yn ôl i fywyd yn yr atgyfodiad. O'ch holl ddiwynyddiaeth, meddai un, o atgyfodiad a ddaeth o Grist, ac oedd i wrtho ef, yr holl nerth i'w gyflawni. Mae'r atgyfodiad yn dyfod o Grist, a'i nerth i'w gyflawni. Riesu ei hunan fan yma'n adnod 25 o benod 11 eto. Y Riesu a ddywedodd wrthi, mae fi yw yr atgyfodiad a'r bywyd, yr hwn sydd yn credu yn o fi, iddo farw, a fydd byw. Mae'n berygl ni fod yn gyfarwydd yr adnodau yma, ond mae'r impact yr adnod yn rhyfedd yn diwedd. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd, yr hwn sydd yn credu yn o fi, iddo farw, a fydd byw. A phwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yn o fi ni bydd marw yn dragywydd. A wyt ti yn credu hyn? A dwyt ti'n credu hyn? Bob un ohono ni sydd yma prynhawn yma, felly bydd rhywun yn gwrando'r lein yn nes ymlaen ar y recordiad. Gobeithio bydd effaith y gair yma, a'r cwestiwn yma'n dod yn glir. A wyt ti yn credu hyn? Credu beth am atgyfodiad y meirw? Y beddau yn agor? Bron amhosib nawr, yr oedran yr wyl lle, i weld fynwent heb sylweddoli bod y beddau yna mynd i agor. Yr hen gerrig sy'n arno nhw, cyfan yn syrthio i ffwrdd, a'r beddau yn agor. A wyt ti yn credu hyn? Mae'r ateb mwy am glywed o bob calon y prynhawn yma. Ond gwaith Duw i hwn hefyd, gwaith yr ysbryd glân i hwn, i agor y calonau yma i'r gwirioneddau yma, fod ni'n gallu gweld a clywed y geiriau yma prynhawn yma'n glir. Dywedodd hithau wrtho, ydw i farglwydd? A rwy fi yn credu mai ti yw y Crist, mab y Duw byw, yr hwn sydd yn dyfod i'r byd yma. Ti yw y Crist. Rwyf yn credu mai ty di yw y Crist, mab Duw, yr hwn sydd yn dyfod i'r byd. Dyna'r cwestiwn i chi gweld. Ai ty di yw'r hwn sydd yn dyfod a un arall ydym yn ei ddysgwr na. Y Crist yma oedd wedi dyfod. Y Crist yma oedd ar lan y bedd yma. Ymateb Crist felly i'r holl sefyllfa. Mae'n ateb rhyfedd. Mae ymateb Crist fan yma yn llawn unwaith yn rhagor, yn dangos yn glir y cariad anfeidrol yma sydd gyda'r Iesu Grist. Adnod 33. Adnod 32 cyn yn ni felly, mae Mair nawr pam ddau lle roedd yr Iesu ei weled ef a syrthiodd wrth ei draed ef gan ddywedid wrth arglwydd, pe buesau ti yma, ni fuesau fy mrawd marw. Yna yr Iesu gan hynny pan welodd hi yn wylo ar iddewon. Yr rhai a ddeithau gyda hi yn wylo a ryddfanodd yn yr ysbryd. Ac y gynyrfwyd.
difrifoldeb y sefyllfa yma i galon yr arglwydd Iesu Grist. Ac efe a ddywedodd, pa le dod aso chwef? Hwy a ddywed asan tyrred a gweil. Ond dyma'r arglwydd Iesu Grist yn dod ar lan y bedd yma, ar maen y flaen y bedd, dros y bedd, beth i gwyddoedd nesaf, a dyma'r adnod fwyaf cyfarwydd yn y Beibl, o'n i'n dysgu'r adnod na ma pan o'n i'n blentyn bach. Yr Iesu a wylodd. Wedi deall fwy'r geiriau yma felly wrthydio'r wyrth yma. O'n i'n deall beth oedd hyn yn golygu yn grwt bach, ond mi falch fod wedi dysgu nhw. Dyna'r beth sy'n ofid mawr yn efo, bod ein plant nid y dde yma. Ddim yn gwybod dim hyd yn oed yr adnod yma. Dyn ni'n mynd i'r ysgolion nawr a gweud, Jesus wept. Dyn ni'n gwybod beth yn y byd dwi'n sôn amdano fe. Yr Iesu a hwylo. Ac wrth gwrs maen nhw'n gweld nawr oedd Ddewon yn gweld hyn wrth gwrs. Ac maen nhw'n dweud wyle fel yr oedd yn ei garef. Dyma gariod yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n mynd adnodau'n Salm 16. Adnod arbennig a cyfieitha'r Gymraeg yn arbennig hefyd. Fe enau dywedais dwth yr arglwydd, geiriau Crist yw'r rhain. Fy arglwydd ydw i ti, rhoi at ei dad. Fy na, nid yw ddim i ti. A diw y tad yn gyflawn yn y cyfan oll. Ond gwylwch am y geiriau nesaf, fy na, nid yw ddim i ti, ond i'r saint sydd ar y ddeiar. A rhai rhagorol yn y rhai mae fy holl hyfrydwch. Salm 16, darllenwch chi yn y dydd yma rhywbryd. Cariad felly at y saint sydd ar y ddeiar, a rhai rhagorol. Mae'r disgrifiadau ohonoch chi fel Cristion y prynawn, a mae'n rhyfedd i we. Hoff o, yr Iesu Grist yn hoff ohonoch chi. A dyma fe fan hyn, i holl hyfrydwch yn y saint. Ac yn awr, wrth gwrs, ni'n dod i atgyfodiad Lazarus, y wyrth rhyfedd. Ar lan y bedd yma, mae fe'n dod ato ni'n darllen y geiriau yn adnod 38 yn y benod yma. Yna Iesu drychefn yr iddfanodd yn ddwy hunan ac a ddaeth at y bedd, ac o gofoedd a maen oedd wedi ddodi arno. Felly dyma'r arglwydd Iesu Grist. Ewch i fewn i'r sefyllfa yma fel golau medrwn ni. Oedd i Ddewon o amgylch, y teulu bach o amgylch, a maen ar y bedd yma. Yn yr ogof yma oedd Lazarus wedi marw os 4 diwrnod, wedi ei wisgo fel o'n i disgrifio yn gynharach. Oglygfa marwolaeth. Nawr mae rhywun wedi tynnu'n sylw i at Pedr, chi'n gofio, dan waith yr ysbryd glân. Farwolaeth Dorcas, y wraig yn pob un mor hoff ohoni ar wylo rhyfedd yn y tŷ. Eith y Pedr wedi ei bwrw hi gyd allan a dodi ei luniau ar lawr yn yr ystafell yma le mae Dorcas nawr. A weddiodd. Felly mae fe'n troi e gweddio. Dorcas yn y gwely wedi marw. Ac wedi gweddio, mae fe'n troi at y bedd le oedd Dorcas. A mae rhywun wedi tynnu'r sylw i fan yma. A hi agorodd ei llygad wrth gwrs, fan welodd i Pedr hi agorodd yn ei heistedd. Rhywun wedi dweud hyn, a mae rhywbeth i gofio yn y fe, fi'n meddwl. Fe droiodd at y corff sydd yn cyfleu fod pan yn gweddio wedi troi i ffwrdd. Felly yn yr ystafell yma, Pedr yn gweddio fan yma, ac wedyn yn troi at y corff. A rhywun wedi dweud hyn, fe droiodd at y corff sydd yn cyfleu fod pan yn gweddio wedi troi i ffwrdd. Rhag ofn fyddai yr olwg yn ddigaloni ei ffydd wrth edrych ar y corff yma. Felly mae hwnna'n bwysig mewn un cyswllt. Byddech chi tu allan yr ogof yma. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf?
Yn corff yma ni'n gwybod sydd yn y bedd yn rhwym. Christ yn dweud nawr, yn troi at y maen. Ac mae'n gweddio fan yma, ar Iesu a gododd ei olwg i fyny ac a ddwedodd y tad, a rwyf yn diolch i ti, am i ti wrandaw arnaf, ei dad yn gwrando arno fe. Ac mi wyddwn dy fod ti yn fy ngwrando bob amser. Eithir mwyn y bobl sydd yn sefyll o'm hamgylch y dywedais fel y credont, mae ty di am anfonais di. Felly mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud ar y flaen y bedd yma, troi at ei dad a dwi'n gwybod o ti'n ngwrando i bob amser. Oedd hwnna'n dod â ni nôl at y groes. Chi'n cofio geiriau'r arglwydd Iesu Grist? Paham am gwydewaist. Wedi collw golwg cymdeithas gyda'i dad ar y groes. Pam? Am fod ei ogrwydd eich pechod chi ar y groes yma. Wedi colli'r gymdeithas yma. O achos ein pechod ni, oedden ni gohyddio fe. Oedden ni guddio fe. Oedd hi wrth y tad. Paham am gydewaist. Medda un y mynydd, Williams, a phwysau o grwydd llym, yn unig yw fy niw, y pechod drwg ei ryw, y pechod roddodd glew i'm prynwr o fy niw. Ac nawr mae'r arglwydd Iesu Grist wrth gwrs fan yma yn dweud wrth nhw, yn symud i maen i ffwrdd o'r bedd. Ac efe ddywedodd hyn, ac wedi ddywedid hyn, efe lefodd a llef uchel. Lazarus, tyred allan. Adnod 43, ac wedi ddywedid hyn, efe lefodd a llef uchel. Lazarus, tyred allan. Felly mae Lazarus yn dod allan. A hwnna fuasai farw a ddaeth allan. Yn rhwym ei draed a'i ddwylaw ar ei ochr e. A'i wyneb wedi rhwymo a napkin. Yr Iesu a ddiwedodd wrthynt. Gollongwch ef yn rhydd a gadewch iddo fyned amaeth. Arswyd fawr. Pwy o'n ni fydde wedi cerdded at Lazarus a tynnu'r napkin yma i ffwrdd a'r cyfan o drosto fe i gyd a ddwylo yn rhydd nawr. Wel, dyna beth ddigwyddodd at gyfodwyd Lazarus. Nawr, mae'r Beibl yn dawel iawn. Lot o gwestiynau lle ni ofyn, oes e? Fel oedd Lazarus yn edrych nawr, fel oedd e pam cyn iddo fe farw. A'r Beibl yn dawel, ond mae gymaint o'n i ddweud, gobeithio fod amser gyda ni nes ymlaen amdano un peth yn arbennig bwysig. Dyma beth sy'n bwysig y prynhawn yma. Eto yw ymateb y bobl. Ateb ni'n ddisgwyl. Efallai. Yn y llawer o'r iddewon yr oedd eithaf at Mair ac a welsent y pethau wnaethau yr Iesu a gredasant ynddo fe. Oedden ni'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist y prynhawn yma. Gwir fab Duw yn ei ddiwdod a'i ddynoliaeth llawer y gredasant yn ddoef. Lle chi feddwl oedd e pawb nawr yn credu fan yma? Rhai wedi dod a credu. Mae credu yn golygu dod fel
Yr un byblyc yna, o ddiw bydd drigarog wrth o fechadur. A mae'r rhai wrth gwrs naturiol yn mynd at y Pharisëaid nawr, a dwydasant iddyn y pethau yw wnaetha'r Iesu. Bydd yma ymateb y Pharisëaid te. Trowch i adnod 47 o'r benod 11. Yn yr archoffeiriad a'r Pharisëaid y gasglasant, gyngor ac y ddewydasant, pe beth yr dimlin ei wneithi'r canes yma y dyn yma'n gwneithi'r llawer o arwyddion. O ddim ymwyaeth gyda nhw. Os gadw ni fel hyn, pawb a gredant ynddo ef, ac efe ddaw yn rifeiniad ac yn y blaen, yn credu ynddo fe, genedl i gyd efallai. Felly mae gyda nhw broblem. Pawb a gredasant ynddo fe os gadw ni fel hyn. Trafodaeth mawr gyda nhw beth ni'n mynd i wneud yr arglwydd Iesu Grist yma, ni'n gwybod yr ateb. Ac nid dros y genedl unig fydd fe'n marw, eithir fel y casglau efe ynghyd un blant Duw hefyd yr rhai a wasgarasid. Yna o'r dydd hwnnw allan, yr ymgynghorasant fel y lladdau dydd. Chi'n gweld mae yna gredu am y mosodiad difrifol yn erbyn o'r arglwydd Iesu Grist. Mae hwn gyda ni hyd y dydd heddi. Beth am Lazarus te? Beth amdano fe? Wel, ni'n clywed amdano fe nes ymlaen yn y 10fed benod o Ioan. Yna'r Iesu, 6 diwrnod cyn y Pasg, a ddaeth i Bethania, lle roedd Lazarus, yr hwnna fuasau farw, yr hwnna godasau efe o feirw. Ac yno gwnaethant iddo swper, a Martha oedd yn gwasanaethu a Lazarus oedd un o'r rhai yn eistedd gyda gef. Mae'n debyg hefyd fod Judas Iscariot yno, o tyrfa fawr o bobl yna. Gwybi gan hynny dyrfa fawr o'r Iddewon ei fod ef yno, a hwydd aethant nid mwyn yr Iesu yn unig, ond fel y gwylent Lazarus hefyd. Yr hwnna godasau efe o feirw. O'n nhw am weld y dyn Lazarus yma nawr, drwch i ddeall yn mynd siŵr hefyd. O'n nhw am ddod i weld yr arglwydd Iesu Grist, ond o'n nhw am weld Lazarus. Y dyn oedd wedi marw am 4 diwrnod, ond wedi atgyfodi. Allwn ni ddeall hyn, mae'n siŵr. Ond roedd na broblem. Eithwyr yr archoffeiriad am gorasant fel y lladdent Lazarus hefyd. Paham? Mae rhywbeth yn arswydus yn y peth yma. Di reswm, beth oedd Lazarus wedi wneud dim. Yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi fy feirw, ond maen nhw'n am ddod at ei gilydd i drefnu fel y lladden nhw Lazarus. Paham? Oblegid llawer o'r Iddewon aethant ymaith oherwydd ef ac yr gredasant yn yr Iesu. Chi'n gweld y gelyniaeth yn erbyn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, mor gryf yn nhw am ladd Lazarus am fod e mewn ffordd yn boindod iddo nhw. Wel, dylen ni ddim syni gymaint efallai am y cysineb, ond ni'n gwybod amdano fe heddiw yn glir yn dyn yn gwlad yn drist iawn. Y mysodiad difrifol yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist. Defnyddio ei enw fe yn ofer. Mae hwnna'n rhoi llos calon i chi fi'n siŵr fel Cristion pan mae rhywun yn gweud Iesu Grist. Dyna beth sydd yn digwydd. A rhai gweinidogion yma sydd yn ffyddlon yn y gair. Beth maen nhw'n mynd i gael am ysodiad y gwirionedd. Felly, le ni sefyll y prynhawn yma. Wel, ymysodiad difrifol yn yr amser yma. A gallwn ni ddigaloni'n allwn ni. Rhaid i fi gyffesu fod fi'n digaloni'n fawr am bethau beth sy'n digwydd yn oed gyda ni'n Abertawe. Ond mae
Rhai bod yn ofalus i beidio orddi galoni. Does dim llawer o sôn am Lazarus o hyn wyl wy'n gwybod does dim. Ond tranoeth i ni'n sôn ar ôl beth o'n i wedi sôn am lladd Lazarus fan yma. Tranoeth tyrfa fawr ar hwn o ddaethau i'r wyl pan glawsant fod yr Iesu yn defod i Jerusalem. Tystiolaethodd gan hynny y dyrfa'r hon oedd gydag ef pan alwodd fe Lazarus o'r bedd i godi i fyny. Am hynny y daeth dyrfa hefyd i gyfarfod ag ef am glywed ohonynt i ddewneithir yr arwydd hon. Y Pharisëd gan hynny ddod â sant yn ei plith a hunan, a welwch chi nad ydych yn tycio dim, wyle fe y daeth y byd ar ei ole. Nhw chi'n gweld am gymrosant gyda'i gilydd fydd y lladdant yr Iesu ac o'n nhw am ladd Lazarus hefyd, ond na, daeth y byd ar ei ole. A dyna beth yw'r cysur sydd gyda'i, mae yna fuddugoliaeth yn y cyfan oll yma. Do fe groesoeliwyd yr Iesu. Nwy trwy nerth y gylynion, ond ein mwy ni trwy y cyfamod o dragwyddoldeb. Fe gafodd groesoelio, ond buddugoliaeth yw'r groes yma. Un o'r mynydd ni. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Cyfamod rhad o drefniad un y tri. Hen air y llw a droes yn elw i ni. Mae'n ddigon cry i'n codi i fyny'n fyw. Chi'n gweld mae galwad o'r arglwydd Iesu Grist fan yma yn ddigon i'n codi ni yn fyw. O farwolaeth yr enaid i fywyd. O farwolaeth yn y bedd i'r atgyfodiad. Ei rym o hyd i'w holl gaderni Duw. Llithro i'r llaid a'r llygru defaid Duw. Cyfamod sy'n i'w codi i fyny'n fyw. Llwch y llawr fyddwn ni, os na ddaw Crist yn ôl cyn hynny. Cyfamod sy'n i'w codi i fyny'n fyw, a golchi gyd o'r holl alflendid hwy, a'i dwyn o'r bedd heb ddim amhiredd mwy. Chi'n gweld gyda'r atgyfodiad cyntaf o Lazarus, y Lazarus o hyd yn y byd o bechod yma. Oedd y pechod arno fe, oedd wedi cael ei garnhau, ond oedd effaith y pechod yma. Ond yn atgyfodiad nesaf, Martha'n sicr bod Lazarus yn mynd i cael ei atgyfodi unwaith yn rhagor, ond yna wahaniaeth. Fydd e'n dwyn o'r bedd, heb ddim amhiredd mwy. Fydd ddim yn dod nôl i'r byd yma. Fydd Lazarus yn yr atgyfodiad nesaf yn y nefoedd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Heb ddim amhiredd, perffaith ym mhob ffordd. Heb bechod, heb effaith pechod, heb boen, heb sôn am farwolaeth, heb angau, heb fedd. Y cyfan oll ydy i Lazarus. A cyfan i chithau hefyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn wir fe glywir y llais yma gyda'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio'r geiriau i Lazarus, tyred allan. Yn wir, medda fi chwi, medda'r arglwydd Iesu Grist. A mae'r awr yn dyfod, ac yn awr y mai, pan glywo meirw, lef mab Duw, a rhai a glywant, a fyddant byw. Mae'r awr yn dyfod. Rhyfeddwch am hyn. Canis y mae'r awr yn dyfod yn yr holl, yn yr hon yr caiff pawb ar sydd yn y beddau, glywed ei lefer i ddedd. Chi'n mynd i glywed y llef yma, tyred allan. A hwy ddeiant allan, dim fi sy'n dweud y pethau yma. Crist ei hunan, a hwy a ddeithant allan, yr rhai a wneithant dda i atgyfodiad bywyd. Ond yr rhai a wneithant drwg i atgyfodiad barn. Chi'n gweld pan mae gyhoeddi'r efengil yma yn hanfodol yn y genhedl yma. Ei addyniaeth, mae'n hanfodol i gyhoeddi yr efengil yma iddyn nhw. Fel bod nhw'n dod i gredu trwy waith yr ysbryd glân ac i atgyfodi i'r fywyd.
O blegid yr arglwydd ei hun a ddisgyn o'r nef. Thessaloniaid yw hwn cyntaf, Thessaloniaid 4:16. O blegid yr arglwydd ei hun a ddisgyn o'r nef gyda bloedd a llef yr archangel ac a ditgorn Duw ar meirw yng Nghrist a gyfodant yn gyntaf. O, am gael y ffydd a'r sicrwydd y prynhawn yma fod hwn yn mynd i ddigwydd. Yna nina y rhai byw, y rhai adawyd, a gipir i fyny gyda hwynt yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr. Ac felly y byddwn yn wastadol gyda'r Duw. Yn wastadol gyda Christ. Am hynny, diddenwch eich gilydd ar ymydroddion hyn. Ac yn olaf y prynhawn yma, cysurydd disgyblion. Oedd e'n paratoi ei apostolion fan yma, yr arglwydd Iesu Grist. Crist yn casglu ei ddisgyblion mwyn ei paratoi iddynt weld ei ddyrchafiad. Ac efe ddewedodd wrthynt, na pherthyn i chi wybod yr amseroedd na'r prydiau, yr rhai osododd y tad yn ei feddiant ei hun. Ei ddyrchwi a dderbyniwch nerth yr ysbryd glân, wedi adelo fe arnoch, ac yfynyddwch dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria, ac hyd eithaf y ddeiar. Gweinidogio nawr dyddiau yma, ysbryd glân sydd yn delio gyda nhw. A nerth yr ysbryd glân, a gwrndewch eto, ac wedi'r arglwydd Iesu Grist nawr, wedi ddywedid hyn y pethau hyn, a hwynt hwy'n edrych, efe ddyrchafwyd i fyny, a chwmwl a'i derbyniodd efallan o'i golwg hwynt. Na lygfau disgyblion. Nedrych i fyny ar gweld yr arglwydd Iesu Grist yn esgyn. Allwch chi ddychmygu eu teimladau nhw. Ni ddim iddo fe fynd nawr. Ond gwrandewch eto. Ac fel yr oeddynt yn edrych yn ddyfal tua'r nef, ac ef ein myned i fyny wele dau wr a safodd gyda llaw iddynt mewn gwisgwen. Gwrandewch yn arbennig ar beth wedodd y ddau yma wrthon nhw. Rhai ddau mewn gwisgwen yma. Yr rhai hefyd y ddywedasant, chwi wir o Galilea. Pam ysefwch i fyny, i edrych i fyny tua'r nef? Pam ych chi'n neud hyn? Yr Iesu hwn, yr hwn a gymerwyd i fyny oedd i wrthi chi'r nef. A ddaw felly yr un modd ac a gwelsog chefn mymed. Dyna chi neges i'r disgyblion. Allwch chi ddychmygu siŵr o fod yr llawenydd yma. Pam ych chi'n edrych i fyny at yr arglwydd Iesu Grist? Mae fe'n mynd o fod nôl unwaith eto. Mae yna ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Yr un modd ac y gwelsoch ef yn myned i fyny. Fe gyda ni adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Fyddwn yn llawen ei ymddangosiad. O'n i'n gwybod pryd mae hyn yn mynd i ddigwydd. Alla ddigwydd unrhyw funud. Dyn ni ddim yn gwybod pryd. Ac yn awr byddai'r disgyblion yma yn cerdded nôl o'r olygfa'r rhyfedd yma, nôl i Jerusalem. Beth i ni'n darllen amdani nhw? Y rhai yn oll oedd yn parhau yn gytun mewn gweddi ac ymfil gyda'r gwragedd, y mair, mam yr Iesu a chydau frodi'r ef. Cwrdd gweddi nawr, nôl yn Jerusalem. Dyna chi gwrdd gweddi oedd hwnna. Cwrdd gweddi o sicrwydd. Cwrdd gweddi o sicrwydd fod y Crist yn y nefoedd. Cwrdd gweddi o sicrwydd fod y Crist yn mynd i ddyfod eto. Am gael cwrdd gweddi fel yna yn ein dyddiau ni. Lle mae'n calonau ni'n llawn o'r gwirioneddau. Fod y Crist wedi atgyfodi yn y nefoedd. Fod y Crist i ddyfod nôl unwaith yn rhagor.
Gorffwys ych chi'n gweld mewn heddwch, tywelwch meddwl yn yr hen fyd sydd yn gyffroes ac yn ddifrifol. Sicr o ail ddyfodiad Crist, pwy fydd e? Wel, geiriau'r arglwydd Iesu Grist efe, ein ffrind ni. Yr un sydd yn ein caru ni. Yr un sydd yn edrych arno ni y funud yma ac yn gwybod amdano ni. Y Crist yma o'r offeiriad a'r brenin. Nyr y feddwch am hynny felly. Can i symer awr yn dyfod, yn yr hon y caiff pawb ar sydd yn beddau glywed ei leferydd ef. Felly fydd pob un ohono ni yn y bedd. Ond dyma'r addewid. Caiff pawb ar sydd yn y beddau glywed ei leferydd ef. A hwy a ddeiant allan. Yr rhai o wnaeth yn dda i atgyfodiad bywyd. Oedd yr rhai o wnaeth yn ddrwg i atgyfodiad barn. O, gwyddiwch dros eich gweinidog. Yn gyhoeddi'r Efengyl, gyda'r gobaith fydd yr rhai yn dyfod o farn i weledigaeth yr Efengyl ac i'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn edrych ymlaen ac yn ei adnabod e ac yn llawenhau yn yr ail ymddangosiad yma ac wedi ni fod am dragwyddoldeb gydag ef am oes oes, heb ddagrau, heb ofn, heb ddim ond llawenydd yn ei gymdeithas ef, yr hwn sydd yn ein caru ni i farw drosto ni, a'r hwn sydd yn ein caru ni y funud yma, a'i lygaid arno ni, ac sydd yn gwybod am ein cysgu ni, y cyfan oll, oedd da fi rhagor i ddweud am hwnna, ond gadewn i fe fan yna. Yr arglwydd Iesu Grist felly, yn mynd i ddyfod gyda'r llef yma, a fydd y beddau'n agor. Ac fyddwn unau yno hefyd. Efallai fydd rhai yn fyw, dyn ni ddim yn gwybod, ond beth bynnag, ni'n mynd i glywed y llef arbennig yma, dyfod ata fi. Oddi wrth yr hun, sydd yn caru ni gyda'r cariad anfeidrol yma, o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Ac iddo ef fydde'r clod a'r gogoniant yn y cyfan oll. Amen. I orffen felly ni'n canu gyda'n gilydd 591, 591. O amnerth i dreulio nyddiau, yng nghyntedd tif yn had, byw yng nghanol y goleuni, twllwch obri dan fy nhraed, byw heb fachlid hael un amser, byw heb gwmwl, byw heb boen, byw ar gariad, anorchfygol. Pyr y croesoledig oen, dim fydd y wysodd yr emyn yma me bwrpasol y prynhawn yma, o amnerth i dreulio nyddiau yng nghyntedd tif yn had. 591.
ac yn awr bydd i'r ras ein harglwydd Iesu Grist, a chymdeithas yr ysbryd gan. Bydd o diw fo gyda ni nawr yn y gair, ac i bendithio'r cyfan i ni wedi glywed yn dy air di yn Iesu Grist. Bendithia yr oedfa heno fan yma o dad hefyd yn dy drigaredd, a mwyn ni'n gofyn y cyfan yn unig ac yn henw heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen.